Baptisma renai Johan Jisu asanya sekang botamo sapai abon norok Luke 3:4 nuknai to hasing pan torok khoroksa hai hini siri khokjak sobrai ni bagi lahar snamdi bo himnani lamano keplengke tondi harung ma gupungnai haplok hatai ma hasernai lama kokoi ma pengnai lahar thatra butra ma miliknai Jisu phanyani sekang omorok sing ma khlainai Jisu phanyani sekang Johon u jebani sungno saklaimani 2020 ni sekang tini bo sungno Johon sawo tini sungno Johon sawo tamosa norokni je lama lahar abo kokoi mokonyo norok kepleng ma khlainai mane tamoba sini nahar mung kepleng mangnai sing hysang ni bisungose bihik wansunga alaka busai wansunga alaka busarok tai ekdige wansugo bihik busai te busa aro tinjon ani bisungote tinta lama nitu omoti kinte subra Jisu Kristo sini thani phaigla obono sawo norok guthamoi kaisa lama mangnai wansuma kaisa mangnai nongni gol je naharmung kaisa mangnai aro si Jisu phai hapung hatai ma hasernai po hapung rok ma hasernai sung onek brok angle isa officer khlayo ani masi beton gobang mo phayo lak phayo ani mothani borok khoroksa bono angni baksa kirei ani somotu khoroksa bono kirei ekta bukung sukman abono hapung hatai sukma hai bo hapung hatai sukma hai bo sakno kusuk khlai proud khlai tongo bo ba ang a hapung bo ma haserna nangnai somoan mangnai kotobang soman mangnai aro si Jisu phainai ninoro angta kisa rangkusa ganang angta kisa officer level ni borok ke gristi phainai angko level ni borok obang bahai angko borok soman ngai garo tai Jisu phaiman aro Jisu tongla omoti ro kajino jotono soman mangnai ni samanisi lama khatre putra ni wan sukma kusuk haseno mas sepengnai president ke samung kaham ke tangu secretary ke omoti ke samung tangu oboti wan suk lemung good khalaimung angke president ni baito kok sawo te ke secretary ni baito kok sawo president ni secretary no aro sedagai toni ribu omoti ke good khalaiman cikun ekta dol khalaiman obono hono thatra butra hai omobo dor soman ma khainai mas sepengnai omorok no sepeng ma yake sung Jisu no jesa kuna atuguri hajar damni phone thapa hoining o Jisu phaibi nung ringbi nini khani jibono Jisu phaigelak omono tini Johon baptisma nai Johon sungo saito sungkaji abo hai mangnai sumsok ma yakarnai sumsok ganang borogo sungsaro bokhor kije himi meya bo sobsom bokhor kiklai mokhang hoye bo mahimo hani bagai sung sumsok ma didinai omose ini ang belai tongthogo sung oro 9ta nukhungni borok hanjangkha ang belai tongthogo tamni hinba omok kaito di naimung kaito nayo norok hanjake tongdi norok hanjake suridi angaro no tongnai omono ani poito tini oro Jisu Kristo tongo obossoi norok Jisu Kristo ni yasak mannai